Ipinipresentar kang Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugban na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Diyos marhay na Martes na mainit da pagkaaldaw sa tuya agabos. Saboy apong pagpaabot ning good morning asin ang paglaom na sa paghampang niya to kaining kaaldawon. Dapat ang mahal na Diyos ang perming ipigpaenot niya to sa gabos. Happy birthday man sa mga nagkukumplean yung ngunyan. Ininatabi ang programang Tingog kan Banwaan naglalaom na nagdiretso po ang kadakul-dakul na nag-aarantabay. Yaon na dyan ang imbitasyon mi na sabayan man nindo kami. Mantang kamo dyan naghanda na kan pangguntuhan so mga natada sa harong. Yaon dyan sa mga opisina, tindahan, driver, security guards, carpenteros, para sira, para oma, gabos-gabos na tabi. Imbitado mi kamo na mag-iriba-iba kita sa good 10:30 sa paagikan paghatag nyamo kan mga informasyones lokal, national, international. Magiging katuwang tadyan ang news team sa panginot ni Chief Jimmy Nasalita, si Pading Jimmy, Pading Alar Mario, kumparing Jomar Bien, Joshua Bino, Angel Mustasa, Jen mo kaya si Karen Nicole Ala, sama ni Bella si Henry Mata, sa Master Control sa samuyang broadcast po AM Band region-wide sa traditional radio June Napolis kan Poland. Sa newsroom sa padagos pong pagsumada kan minaburuto ang istorya lokal, national, international, walang lusot po yan. Sa newsroom nangenot news director Mardela, katabang si Jen Matthew Balyaran, asin si Madam Shia Leron. Igwa man tabi kaming mga bareta, yan pong nababasa nindo sa Facebook ang samuyang social media portal. Yan nababasa nindo mga bareta, DCGB News Online. Sindaman po ang nagigiribo kayan, kasabay pa si Jimos Barrios. And syempre igwa kaming broadcast tabi sa internet. Nadadamog kami sa AM Band region-wide, pati naman pa sa luwas kan Rayon 5. Nahihiling kami nadadangog worldwide sa internet, DCGB News Online sa Facebook. Yaon po dyan sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indong Public Information Officer ng Bayan, ang PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Yan, good morning Bicolandia, asin hali man sa Pilipinas, maray na aga dyan sa mga viewers niya to sa DCGB News Online. Standby muna tabi all units may makakahoron kita hali sa Catholic hierarchy. Kasubago nakahoron man ni VP Henry si Monsignor Chris Bernarte on another aspect kan inibagang mamundo na bareta sa entire hierarchy, asin sa bilog na Catholic faith, sa bilog na kinaaban ang pamamaaram po ni Pope Francis. Makakahuro niya to si Padre Monching Segobiense to walk us through edukarong kita anon mga mangyayari, mga masunod may kinaaraman sa pamamaaram na ini, pamamahingalo kan sa tuyang Santo Papa. Father Monching, maray na aga, si Pio po kan DCGB, welcome po sa Tingog kan Banwaan and salamat sa oras. Mas maray na daman to, Pio, sa imong mga paraan papa. Ika na pala ang papa, pidyan mo niyan, ha? Papa P. Maray nga ito ba kung Santo Papa P? Jesus Marios. Salamat sa oras tabi, Padre Monching. Now, mamundo ang Catholic hierarchy ngunyan, the entire Catholic hierarchy, tanawaaran ning pastol kita bagatabi, Padre Monching.
kindly educate us, madangog tabi kami, walk us through how do the Vatican handle a dead pope tabi ta. May mga inputs na akong nakukuha na parang igwaning mga layers na papaisihon mo na bago ipapalo sa publiko, igwaning dapat nagibuho na arog ka ini, igwa dapat na guntingon sa PayPal ring. Sige daw tabi, Padre Monching, makiedukar daw tabi kami, madangog po kami, go ahead po. Anyway, sa kada igwaning notisya na may nagagada na Santo Papa, kinakaipuhan may official announcement, kaya may pinapod dyan na notification na pinanginginotan kan itong inapod na Camerlengo, itong Cardinal Chamberlain. Siya ang naninginotan kayo na mag-announce, siya man ang naghahapot duman sa gadan, at igahapot sa tulong beses, iapod sumaran niya, so baptismal name, kung parang araw kini Pope Francis, so baptismal name niya Jorge, so tulong beses yan iapod. Sa pagday nagsimbag, kan sa tradisyon nga ni, igwapan ng garo, muro martilyo, medyo tigpupukpuk ananog, just to determine, just to determine na gada na talaga sa Santo Papa. Ayun, So pagkatapos kayan, napauna ng official announcement. Nahilig tama nito, may official announcement kasud ba sa Vatican, si Cardinal Farrell na ang Camerlengo mo yan. So siya nagibo kayan. So ginibo na ito kasud ba. So ngunyan, nahiling tapaga, so sa iyang kwarto, kinaganing ribo na pula, tig-silyuhan itong sa iyang apartment, pangani na ma-ensure na dito magkakaigwan ng kaso ng salbi. Ang bawa ba nga, pwede na bason sa ibang mga gamit duman or whatever. So sinesilyuhan. Tapos susupapal rin, pinagpapasa ito. Parang ito ang sinyal na tapos na sa iyang pamamahala bilang Santo Papa. Ayun, opo. So yan ang purpose kay itong Fisherman's Ring, igwaan Santo Papa. Opo. Padre Monching, I'll cut you short for a while. Kung maputol po ang apod, ako ang maridayal tabi, tangan day magsabatan ang apod ta. And pardon my ignorance, Father Monching, sigubyan siya. Saan ka po nakadestino ganyan, Father Monching? Ako niya, nakanib ako sa diocese. Yada ko dyan. Pero at least igwa kang ideya, po? Yes, Okay, po. okay. So, igwan itong anong apod ito? Camerlengo? Camerlengo, Chamberlain, napod ka yan. Chamberlain, kumbaga, mayordomo. Yes. Yes. Ang harong kan Santo Papa. Yan. Iyan na Camerlengo, ano yan? Santo, ano man yan? Cardinal man yan o Pope man yan? Opo. Cardinal siya. Ang status niya is cardinal kasi so namamahala siya naman sa harong. Yung man ang particular na function niya, mantang igwan ng Santo Papa, ikan mayordomo kan harong ng Santo Papa. Okay. So yun ang mga task mo na if ever there is a notice for notice of death, yan ang mga procedure na gigibuhon mo as Camerlengo. Very unique tabi, Padre Monching, uyugon mo, itong mayordomo, Camerlengo, pag manarip, ganyan yung naghihiro sa Santo Papa, siya ang malaog sa kwarto, mamartilyuhon niya sa anog. Yaro kaya, may sa tradisyon kan simbahan. Parang para ma-determine mo na kung talagang gagana ang Santo Papa. Pero not necessarily para kulugan or pero kung just to determine na dahil na talaga ng buhay. Ayun, ngunyan na so tama sa nabagang pagpukpuk na mahiling mo may physical reaction pa. Yes. Pagkatapos, aapo doon, oy, Apo doon sungaran mo, tulong beses, Jorge, halimbawa kay ni Pope Francis, ang sa baptismal na ay Jorge, kaya apo doon ka tulong beses. So pagdating ng simbag, yun na ito, idedeklara na ninda na gadanas siya. Pag arog ka na determina na ka itong mayordomo, na gadana talaga, following those traditional procedures, sisa ang papaisihon niya, tagari may layeran bago i-announce sa public tabi da Padre Monching? Yes. Ang enot ka na tikapaaram, siyempre, so College of Cardinals. So gabos na Cardinal, papaaramon ito na siring na kanyang nangyari sa Santo Papa. Then eventually, so mga Cardinals naman, ma-announce naman sinda duman sa mga respective communities na igwasinda. So kaya baga mahiling mo digdi sa tuyan, bawa sa Archdiocese of Manila, nag-announce naman sinda, then there was a mass offered for the Pope,
Then sa iba man na mga churches, igwa kayan. Mhm. Then dyan, sa diocese na, nagkaigwa ng instruction si Bishop na magkaigwa ng plegarya para i-announce itong pagkagadankan sa tuyang Santo Papa. Now, that is with regards duman sa Catholic hierarchy. How about duman sa civil government? Taan Vatican Yeah. mag-reconisido. Paano man ang pagpaisikayan? Yes, sunod-sunod na yan ang paparamon. Pagkatapos ng College of Cardinals, susunod na dyan sa Diplomatic Corps, paparamon na. Tanganing na-notify na ang gabos na mga heads of states later on from the Diplomatic Corps. Okay. So, arin ang mainot na ma-anunsyar. Pagkatapos na paaramo sa Cardinal, saka na ma-public announcement? Yes, oo. Pagkatapos kaya na public announcement kasi like kasudma itong binabasa baga ni Cardinal Farrell na notisya na nagadanan Santo Papa. Ito pagkatapos na itong lalong-lalo na sa College of Cardinals. And Aha. dumana sa Diplomatic Corps. Pagkatapos pa isin itong mga Cardinales, buda Diplomatic Corps. Mm-hmm. Dispes na mabandilyo na maaram na si Santo Papa. Mm-hmm. Ayun. Now, igwaning pinagasabi na iyan bagang Santo Papa, kada Santo Papa, igwaning singsing sa inyong pigsuodog sa walaw sa tuong kamutabe. Sa tuo, ang sa iyang singsing, ang apo dyan, Fisherman's Ring, yan ang nagsisimbolo yan, kasi ang minanap ang, ang predecessor tabag na kan Santo Papa baga si Saint Peter, kaya hali yan duman. So, sulog ito kan Santo Papa na Fisherman's Ring. Oh, Na upon his death, kay puhan itong pasakon tanganing i-declare na tapos na sa iyang reign as Pope, then ikadua para day siya magamit. iyo. Okay, naputol na si Padre Monsing Padre Monsing maridayal ako iyon na nga yan na mas maray na naidokar kita kan araw kaning sistema na dumang kita tabi na putol Padre Monsing sa singsing na Fisherman's Ring. Sa iyang pigsuulog na muro tabi. Nasa turo po yan kang Santo Papa, tuong kamot, sorry. Muro, sinisisulog yan. Then upon the notice of death, halion ito, tapos papasakon ito. Oho. Tangan na mag-signify na tapos na ang reign ng Santo Papa. Then, yan, sede bakante mo niyan ang sa tuyang simbahan dahil dahil kitang Santo Papa mo niyan. Then, iyo, para di man ito magamit sa mga pwedeng, sabi nga ni, baka illegal na mga prosedimento. Iyo. Ari na finger ang pigsuulugan kay is the middle finger, forefinger, or So ring finger. So ring finger. Okay. Ring finger. Diyan nagkikis baga ang Catholic faith kung nakataon Yes, si Santo Papa. Sisay tapos opo, sa ring finger. Opo. Sisay Padre Monsing ang mahali ka ito once na confirmed na nagadana ang Santo Papa. Usually, so may mga katabang man ang Camerlengo kayan sa paglaog ninda duman sa kwarto. So, one of them, usually, ang minahalit kayan. Oho. Tapos, guguntingon o papasaon? Papasaon ito, kang Camerlengo para mag-signify na tapos na ang reign ng Santo Papa. Tapos, bakante na ang magiging effect kayan. Then, ito, so other purposes pa kaya na siya magamit for other purposes other than the yung bagitong tigasilyo ng Santo Papa, every time may mga pronouncements siya na official pronouncements from the seat of the papacy. So yung itong ring na ito ang tigasilyo niya. Opo. So para na ito magamit upon his death, kay puhan itong pasakon. Yun na ito ang pagtapos kan termino di opisina niya. Yes. Opo. Now, igwaning nakukuha akong informasyon na dai-dai yan pinag-o-autopsy ang Santo Papa, over? Yes. Actually, so ano kaya magadyan? So potential na maging santo ang Santo Papa. So kaya avoid na Autopsy. Imbalsamar, imbalsamar ang Santo Papa because of the potential nga na baka maging santo ang Santo Papa. So kaya kung isang baga nape-preserve ang part ng miracle niya, so nape-preserve niya ang lawas niya maski nagadana siya. So
chances are, baka pwede siyang ma-declare na santo. Kaya, tiga-avoid na ipag-imbalsamar na ang Santo Papa. So, is it true po sa gabos na Santo Papang na maaram na? Yes, gabos na Santo Papa. Oo, dahil para niya pigi-imbalsa mo. Dahil. Now, ang wake kaiyan, sa in pinagigibo as per protocol tabi, and the second question is, pwedeng mag-request ang Santo Papa kung buhay pa na, digdi ako iburol, digdi ako ilubong? Tigwa kitang tiga-apod na itong wake ang Santo Papa na Novemjales. Itong Novemjales, 9 days iyan na ang Santo Papa ibuburol. So, sa laog kang period na yan ang burol. So, parang ang, po mo kayo ni, ang display yata, ang initial na display, duman sa St. Peter's Basilica. Around 3 to 4 days yata ang display duman para makapag-venerate ang mga tao, makapag-visita, makinig siya, so duman. So pagkatapos na iyan, i-proceed na yan sa, ang aram ko, ang Santo Papa, nagpilit na ilubong duman sa Basilica ni St. Mary Major, which is out of the tradition na pinipili kan Santo Papa. Pero ano man yan, choice man iyan ng Santo Papa kung saan siya ilubong. Pero traditionally, ang kadaklan na Santo Papa pinulubong sa St. Peter's Basilica. So, kadaklan dyan. So, siya pinili niya duman sa St. Mary Major, Basilica of St. Mary Major. So, duman sa ilulubong. So, pagkatapos kaya na period of wait na Novemjales, susunod na ang requiemas para sa Santo Papa, then eventually ang sa iyang paglubog. Opo. May naunang bitan ka na sumayordomo, Kamerlengo ang apod. Ano yan, mantang daig pang napipili na bagong Santo Papa, siya man ang leader ta sa Katolikong kinaban? Dai. Ang Kamerlengo is exclusive at sa iyang function. Dumagan sa harong ang Santo Papa. Anyone, ang bawa dyan kini siya, kung sisay man ang katabang niya dyan sa Bishop's House, o dyan sana siya. Pero ang parang namamahala mo niya, parang ining interregnum while sede vacante, ang tigninid-nindang head mo niyan, ang Dean of College of Cardinals na si Cardinal Giovanni Battista Re. Yan ang Dean of Cardinals mo niyan. So parang po sa iya, first among equal. So parang among the cardinals, siya ang pinaka-head. So arrogant. Siya ngunyan ang mamamahala. Enkargado. Enkargado. Meantime, nadaitan ng Santo Papa. Pero, ang nadadamog ko is daing mga major decisions na gigibuhon ang Santo Papa o ang ining si Cardinal Re hahalaton na may mag-abot na o pag may napili na bagong Santo Papa. So, arrogant yan. So, meantime, parang ipapadagos lang. Parang po mekanika yan, parang administrador. Status po. Status po ang gabos na operation ng simbahan ko niya. So yung mga major decisions. Kumbaga sa civil government, limitado ang sayang poder. Parang siring ka yan ang nangyayari. Okay. Sede vacante, which means bakante ang opisina? Yes, bakante. Literally, bakante ang tukawan. Yan ang sabihin. Sede is the chair. Yeah. So, bakante is vacant. So, gusto sabihin, the chair is vacant. So, that means the office. The office is vacant. So, mahalat kita sa hong period, siguro baka 3 weeks to 4 weeks bago magkaibuan ng bagong Santo Papa. So, yan. Naunabitan mo, Padre Monsing, pigsisilyuhan. So, kunyan. So, kwarto, gabos, pigsecure, pati gayon sa mga last will, pigsecure, why then? Para ma-avoid itong looting, katigan na inawara na mga importanteng bagay duman sa kwarto kan Santo Papa. So that's the purpose why it is being secured. So yan ang purpose magkanta. Kung igwa dyan ng mga dokumento, nagtatago ang Santo Papa o ano pa man ang yaon dyan. So they can makuha kan matibad may intention. So that's the purpose ko nata pigsisilyuhan riyan. So, hindi ko sa naaram kung rin sa bubuksan. Yan ang makuha kong maray kabisado. But I think they have that process kung rin yan pwedeng buksan. Opo. Padre Monsing, sa last will, pwedeng magtaraman na maaram na Santo Papa Sisay man na
unian dapat magsunod sa sako. Day pwede. Oho, Day pwede yun. because para ano po kaya, day pwede siyang personal na ipamana ang posisyon. Day kaya. So, it's again, base duman sa dokumento na pagsusunod ng College of Cardinals, may procedures yun na kaya pag natapos sa Santo Papa, nagadana sa Santo Papa, that means wala day ka ng poder, so mapili na sa college ng bago. Yun. So, araw yan. Yun ang ano yan, day man yan pwede ipamana. Sasabihon kan Santo Papa, mantang buhay pa siya, o ang gusto ko, siring kayo ni, dayang pwede, dayang tutugutan ang sa tuyang simbahan. Opo. Now, Padre Monching, sa laog ng pirang diyas dapat makaigwananin bagong Santo Papa? Ang tig sa sunod sa tuya is after the death of the Pope, dapat within 15 to 20 days, ma-convene ang kabus na kardinales sa bilog na kinakban, tanganing pilit ning bago. So ang ako dyan, itong conclave, so mga nakahiling pang pelikula na conclave, saro itong klase ng procedure kung paano pinipili ang Santo Papa. So basta within 15 to 20 days yan. Bago yan, so around March 5, magkakaigwa ng conclave ang mga kardinal. So within that period of 15 to 20 days, dapat igwan ng mapili. Yes, dapat igwa ng mapili. Paano ang pagpilitan? Ang nakukuha kong limitado man na informasyon, Padre Monsing, gari nagboboto man, secret balloting, may kampanya dyan, mga jingle playback man yan, botohan siya. Tamang-tama eleksyon ba ngunit, Padre Monsing? Ayun, makikisabayan ng Katolikong sibat sa pagpili. Bagong Santo Papa. Secret balloting ba? Alam ko, secret balloting. Pero yung official ballot na pigpipirmahan ng kada kardinal once they proceed on that conclave na parang official ito, duman mo ipipirma. Ang konsisay man ang pipilion. So, sekreto talaga ito. Sekreto man ito. Ano yung na-conclave? Parang tiga-kantina sinatanganing ding outside influence? Usually, yan ang kaya garupig kukulong sinda. Kaya magang conclave. Ang gustong sabihin kayan, parang with the keys, itong may llabe. So parang tig sa sarasinda duman, tig tatago tanganing day ngani ma-influensyahan kan outside world. Mantang nagpapanadji sinda, piguhurup-hurupan, kung sisay talaga ang pwede na mamayo kan siman sa masunod. So yan ang dyan, ang procedure. Kaya talagang sabi nga nila, mga nagkahiriling na ako, tapos siyempre mo niyang baga, high-tech na, so baka day namang function sa mga jammers dyan, kaya baka mag-i-install daan ng mga drone para mag-jam sa na hindi talaga mapwersa ang ining cardinal sa para ma-influensahan ang outside na. Kaya talagang among themselves lang sila lang. Opo. So, araw ka yan ang procedure. Opo. Padre Monsing, pirang beses sinda masurat sa balota, sa raruan sa natabi? Actually, ang election kaya po, dapat makagather siya ki 2/3 na vote. So, that's about 66%. So, kung there are about 120 cardinals, mga 80 yata dapat ang boto niya. So, kaya, sa first round na election so kung patulos makakuha kang 2/3 vote, so dahil pang mapipili. So, kaya second round, hasta umabot na duman sa punto na 2/3 vote na ang makuha kan sarong kumbaga itong napili. Dapat 2/3 vote. Kada bes na first round, second round, third round na ning boto, pag napipili, ito bagang suasong nahihiling niya to dyan sa Kwan, itong suasong nahiling niya to dyan sa Chiminia, suasong nahiling niya to, Padre Monsing, dyan sa Chiminia baga sa Vatican, may puti, may itom. Pakiudo ka rin tabi kami. Yan ang para ang sinyal kaya na pag nagko-conclave ang mga kardinal sa pag daipang napipili na Santo Papa, like daipang nakaka-achieve ng 2/3 vote, usually nagpapaluwas sila ng aso to signal the whole world monitoring and watching na daipang napipili. Ito black smoke ito ang tigpapaluwas. Pero pag tigwanan napilit sila na Santo Papa, mapaluwas na sila ang white smoke. Signaling na
iguana ni napilit na Santo Papa. Ano Sa nga? arog kaya. Opo. Ano po, Padre Monsing, sa terminolohiya pag may napili ng Papa? Usually, pinagtiga-announce naman iyan. Di ko lang aram kung kamerlenggo giraray ang ma-announce yan. Pero basta one of the cardinals ang ma-announce kaya na Habemus Papa. Ayun. We have a Pope. We have a Pope. Ang gusto sabihin mo kang Habemus Papa. So, announce lang kaya. The famous Habemus Papam na statement. Ano po? The famous Habemus Papa, masabi naman. Then, ipipresenter na ninda so Santo Papa. Right then and there. Opo, right there and there. Pag pag nag-elect na sila, may nakuha na, halimbawa baga ngaya ikapiyo, nakakuha ka na 2/3 vote. Oho. No? Makakaputon ka kang College of Cardinals o ano gusto mo Oho. na ika nang binoboto mo eh. Oho. Kung magsayuma, di makulit sila. Makulit sila. Kung magsayuma sa Santo Papa na, habo ko yan. Magpili ka mo kiba. So, another round na naman sila kaya na eleksyon. So, yan. Then, kung ano man, kung inako man, for example, inako na, sige, ako na, tapo to na siya, ano nang unya nang gagamiton mong pangaran? Yan. Itong papal name na pigahapon. So, ma-assume ka ki papal name. Kaya baga si Pope Francis, Mario Jorge Bergoglio. Pero ang ginamit niyang papal name is Francesco. Or Ayun. Francis or Francisco. So, yan ang ginamit niya. So, yun ang ipipresentar na sa tao pag napili na ang Santo Papa. What if during that period natapos na 15 days, dahil nakakakuha ng 2/3? Paulit-ulit. Actually, sa historikang simbahan, ang 13th century yata, it took them 3 years bago nakapili si Santo Papa. Medyo nahaloy ito, halawig. Pero siyempre, kadakol itong mga nangyari kaya ito nga ni sobra ang sabi naman sa istorya is na-influensyahan sa mga kardinal kaya ito nagpipili kaya haluyon makapili talaga. Pero sa experience yata halimbawa so si Pope Benedict 1 day lang iguana tulos na napili tapos ini naman si Pope Francis kang 2013 after 1 day lang nagkaiguana ng Santo Papa. So hopefully ngun yan dahil man maghaloy. Pero preparado man kaya ng simbahan kung may extend ang pagpili ng Santo Papa. Iyo po. Now, Padre Monsing, iyon si Padre Francisco na so nagbigdi sa to na maski may bagyo, pinalayog sa aeroplano baga, nakalanding ng safe duman sa ito sa Tacloban? Tacloban. Iyon si Pope Francis. So pagkatapos baga ito kang kumaramdaman. Rining. Garo, so Rining? Yolanda. Oo. So, Yolanda yata. Pero after 2 years na siyang nakaabot, digdi sa Satuya. Kaya sabi niya nga, baga, duman sa speech niya, medyo haloy-haloy na ngaya na nangyari na bago ako nakaabot sa ito. Pero at least ngaya, anion ako para sa inyo. Kaya magayon ang pagkaso niya na ang importante, yaon ako sa inyo mo niya. Plus, itong sa elemento kan istorya, Padre Monsing, maraot sa panahon gari may bagyo ka ito, so piloto, maniwala ka, manarig ka, ang Santo Papang kaibog. Nakalanding silang safe. Iyo. Medyo maparos mananggan talaga ka ito. Medyo bako talaga magayon so weather condition kampano. Pero nakaland mananggan sila. Then pagpahali, lalo na pagpahali pa nila, tamas nagkukusog baga. So paros ka ito. Kaya medyo nagkuruhidali ning diit so Santo Papa, so team niya, para mag-pull out na sa Tacloban. Medyo iba na so panahon ko ito. Pero nakaland siya. Maski bakong magayon so weather condition. Kaya magapig para palakpakan baga naman so piloto ka ito. Na inland niya so aeroplano na ariglado. Daing maray na pag ang rore malaso baga ka ito. Nagigirabo ko, Padre Monsing, taga rin na interview nga na ito so piloto kung tama pagrumdum ko na natagay ko mahadit. Santo Papa ang pasahero ko? Garo-arog ka. Garo man ang garapin sa sinabi niya. Oo. Natangay ko maadit, Santo Papa ang pasahero ko. Iyo. O sige tabi, Padre Monsing, you have enriched us enormously. Dahil ma-quantify ang knowledge na pinag-impart mo sa samuya tabi. Maski naka-live ka tabi, pero padi ka, nakakasabot ka kan prosedimento kan Catholic hierarchy. Salamat din maray tabi, Padre Monsing. Salamat man tabi, tiyo sa kasamang tabay. Thank you so much. Mga tugang si Padre Monsing Sigubiense, ang sa tuwing nakahurumano mo dyan sa mga prosedimiento na dapat niya itong maisihan
sa pagkakagadanin sarong Santo Papa on how the Vatican handles it hanggang sa duman makapili nin panibagong Santo Papa. Pinag-walk through kita ni Padre Monsing sa mga prosidementong yan. Salamat tabing maray kay Padre Monsing Segobiense. Iyo ini so Santo Papa Jun nagpasiring sa Tacloban maski maraot ang panahon. Talagang very adverse panahon bakong favorable sa paglayog mo na landing kang eroplo, pero sabi kang piloto, nata ako matatakot. Santo Papa ang pasahero ko. Nakalanding ning safe, naka-take off ning safe tabi. Ay nago. O sige tabi. Halawig ang paradata, oras alas 9:37. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Ginebra San Miguel. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025. For DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mahigos, matinabang, padaba kanmasa. Iboto, number 2 sa balota. Adrian Salceda para congressman. Angat ang lahat sa 3D. Ang lahat kay Adrian Salceda. Adrian Salceda ang sigaw. Para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa. Angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw. Nong speed shop, siguradong panalo ka dito. Nong speed shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, sak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Esquilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang French fries na fresh. Subukan din ang hamak-hatog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Ako, si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog ng kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ako Bicol, 131 sa balota. This political advertisement paid for and by Ako Bicol Political Party. Second floor, Embarcadero de Legazpi, Barangay 27, Victory Village, South 4500, Legazpi City, Albay, Philippines. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Katabang ta, asin kasurog ta. Si Congressman Atty. Jill Bongalon. Salamat Kong Jill sa mga tabang mo. Naitinao, ikaw talaga Kong Jill Bongalon. Isa mo yung totoong pag-asa. Congressman Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Tuhod, siko, baywa,
Aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Serbisyong may puso, Serbisyong Giselle Salceda. Angat ang lahat sa Pulangi. Iboto, number 3 sa balota. Giselle Salceda for mayor. Giselle Salceda, kayo ang bida, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Board member Glenn Casuya. Siyang katuwang kanmasa, Glenn Casuya na kita. Makatawong serbisyo, infrastruktura, turismo, segundo distrito, Kasuya. Ang board member niya to, Kasuya. Maasahan ta, Kasuya. Makatawo, makachos, yan si Glenn Casuya, Glenn Casuya. Ang board member ta, titi sa tudi, Glenn Casuya na. Board member Glenn Casuya. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May uno plus na kalidad, mag-uno plus, mag-uno plus. Rasa sa imong mauod, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang uno plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno plus matabang sa imo, may uno plus na kalidad.
Uno Plus. Sa imong mauwat. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Ginebra San Miguel, may chance manalo ng 1 milyon o cash prize, motorcycle o jersey. Tignan lang sa ilalim ng cap o selyo ng participating Ginebra products at i-claim ang prize sa partner outlets. Terms and conditions apply. Visit Ginebra pages for details. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much, June. Mga pamuso mo niyan, gada naman si Haji Alejandro, saro sa music icon sa music industry. Gada na. Tapos si Nora Honor, gada na. Then Pope Francis, igwa pa kung narumduman na saro pa kuno si basta yan tabi ay nako talaga naman maray na aga tabi migong King Reginaldo asin budak kay kompadreng Noel Manalo yan saro sa na uunang bitan na posibleng pigukonsidera na magkasalida kay Pope Francis si Cardinal Tagle Filipino. Yan, sa tuyang Cardinal. Sana mapili man yan si Cardinal Tagle. Makbasurat man lamang sa istorya kang Catholic hierarchy. Yan, tabi gunmuan. Sige, di may mga istorya na kita dyan sa luwas. Sunod-sunod ini, diretso na ang informasyon bago kita mag-station break asin bareta. DCGB On the Spot Report. Nasa linya si Joshua Bino. Joshua, good morning. Go ahead na. Yes, good morning, Tati Serpio. Good morning sa mga parantabay pa-dipit ng may realisasyon. Tati Serpio, piningaloy-haloy ng pinagumawot na tulay na masugpon sa barangay Binitayan, Asin, Kilika, o digdi sa Daraga, Albay. Yan. Sa paglibot-libot Serpio kan DCGB News digdi sa nasabing munisipyo, napaagi ako Serpio digdi sa barangay Binitayan, harin mismo, o digdi mismo tabi Serpio sa tulay. Yan. Na susugpon, kung sa'y may lingbiting na yarao na digdi Serpio naka-standby, so nagkatirang mga bakal na parte kan digibuho na tulay. Yan, yaon na, sukwan. Kung narumduman tabaga yung supig pa para baratiko sa magkanbasa sa may napugawak na daw nag-aram kan istorya. Ngunyan baga. Good news, yaon na sa ibang mga parte kan. Sir, ano nga po di sa bakal na yan, sir? Aha. High beam? Yung sa mga high beam, tabi Sir Pio, yarao na digitaw to, may sarong papakaray kan crane, tamay nakastandby di Sir Pio yung crane. So high beam itsura kaya kaya Sir Pio yung mga yaan ding bakal. So mga flat bagay ni napaharlaba. Pinagpunyan na yan. So may mga loho. Na ang apod kan prefabricated ng parte kan tulay na ipinag-post man nga ni Kong Joey na yaon na ngaya. So mga parte-parte i-deliver na dyan. Ngunyan uya na.
ituturo-turo good na sa nan itituwer ka i-welding dangan magiginang tulay. Roger, pinagtabing sir ta pinag-fabricate mga kayo sa lawas kan na nasyon. Ngunyan, ang sabi kan, so inutupay ng pakipagurong sa DPW 2nd District Engineering Office na pag na-deliver na sa mga parts kayo ng tulay tabi sir Pio, kumbaga, mas madali-dali na sana sa parte ninda, tama good na sana, masurog po na sana, ilalapat na digdi para maging tulay. Kukuha na sudara ko na screwdriver, so kresin, so maso, so welding, garo na sana so Lego, jigsaw makakuha na sana, durukot-dukot na sana. O yan na pala no, nakulo na baga ining kunyan dyan, nakatambak na, ready na mga prefabricated na steel bars. Roger, tabi, sir Pio, pero bako pa ini ta, kung gardit pa lang ini sir Pio, iyo nahiling tabaga so itsura kaya itong tulay talagang dakol na mga parte pero at least kumbaga may dit na na-realisar ang plano so ibang mga parte kan tulay na bakal ano yung nadigdin na ka-standby digdi mismo yan sir po sa may Duterte Highway sa Barangay Binitayan may naka-standby man digding mga heavy equipment may crane na naka-standby di kita do Sir Pio, may nagkatirang mga trabador ang nagpupurok-purok na tabi di Sir Pio. And kumbaga November naman kaya ang talaan na completion date kayo ni November 2025 pero at least po niyan pasabi mo lang ito kan DPWH ang estimate na pag-abot kan mga parts kan tulay April. Iyo. At least po niyan, nabaga ko lang, yun na sa iba. Yun na. Now, I'm just wondering, tabi Joshua, baka makwanta sa second DE, anong pa sistema kung pigbibilog na ang tulay, kung sain maagi so trafiko o makadevice na dyan nin sistema na dahil man mapupundo sa trafiko to, yung masanabagan ng agihan pasiring dyan sa lugar na, ano? Roger, yung sunod ko daw tabing ihapot, kung makakuha naman kita rin kaulay dyan sa nasabing opisina siyempre posibleng iagi ni Sir Pio di sa Duterte Highway mismo so traffic takon kudag nagtituwer ka na nagbubugtak na kan mga boards pig tuturo-turo ugod na ina Lego na inadakulaunon na mga bakal sa maagi sukon yan so mga behikulo sa mga tao. Roger pinatabi Sir Pio yan ang next question naman sa ahensya, kundi at least ngunyan duman sa mga naghaharap kan issue ini, may update naman kita sakto na agihan ko Sir Pio, may nagkapurok-purok digday, and nahiling ko, dakol na mga bakal, ang yaw digday, nagpaka-standby na tabi Sir Pio as of now. Roger to that, sige. So yan tabi, ang dagdag na istorya, sitwasyon, live digday, sa Barangay Binitayan, Daraga Albay, Dos Cabino, DCGB. Thank you so much, Joshua. Ala dyan sa Binitayan, Daraga. DCGB On the Spot Report. June, anong advice mo? Saro, ang makakalaog mo na sa first part ng programa, si Karen, then si Chief Jimmy, Compadre, and Angel. Anong advice? Ibaba mo na tanganing day mapukuan ang cellphone man. Si Karen lang ang papapasukin muna natin and then ma-news break kita. Dit na nabuhay, isunod si Pading Jimmy, si Angel. Karen mo na dyan sa luwas. Karen, good morning. Go ahead, Karen. Yes, thank you, Sir Pio. Official naman na pinag-anunsyo kan Justice kan Legacy, untraditional, as in taon-taon na selebrasyon na inang Marion 2025 in honor kay inang Nuestra Señora de Salvacion pasado sa ipinaluwas pa sa nangunya na Diocesan Circular na pirmado kan sa itong ginagalangan na obispo si Bishop Joel D. Bailon, mapuunta di Sir Pio ang inang Magayon Grand Marian Procession sa petsa 1 kan Mayo aldaw nin Huwebes kung sa inpupunan iyan sa paagi kan Grand Maritime Procession sa oras na alauna nin pagkahapon. Ang Maritime Procession mapuunta bi ang Sir Pio digdi sa Huroan Tiwi kung sa inyaon originalmente nakitingir si inang Nuestra Señora de Salvacion pasiring digdi sa Legazpi Port mantan pag-abot nin alas 4 nin pagkahapon iyo antig potential eksaktong pagtungtong kan mahal na ina digdi sa Legazpi Port asin masunod na dyan Sir Pio ang foot procession kay ina pasiring sa Sawangan pag-abot digdi sa may Sawangan
susundan initulog minsan Misa sa oras na alas 5 ng hapon na pamamayuhan ni Reverendo Monsignor Crispin Bernardo Jr. Asin pagkatapos kan misang alas 5, igibuho na dyan ang Grand Marian Procession uon sa Sawangan, pasiring na tabi ang Digitartiyo sa Katedral de San Gregorio Magno, Tanbay. Mantang sa sunod na aldaw, Mayo 2 Sagkot, Mayo 10, igibuhon ang mga serye ng Misa Novenaryo in honra kay Inang Nuestra Señora de Salvacion atin sa ultimong aldaw na Petsa de San Mayo sa oras na 5:30 ng pagkahapon, igibuhon naman ng ultimong banal na misa dikit sa Albay Cathedral sa pamamayo ni Most Reverend Bishop Pong Pailon. Asin pagkatapos kaya na alas 5 ng misa, iyon natabi sertiyo ang Grand Aurora Procession kung sa inmapon iyan digit sa Albay Cathedral pasiring sa St. Raphael the Archangel Parish Legazpi. Mientras tanto sunod sa Diocesan Circular, pareho ining Inang Magayon Grand Marian Procession at Inang Magayon Albay Grand Aurora, gigibuhon digit sa syudad din Legazpi kung sa mainit na tiga-inkitaran sa diocese ang gabos na mga Katolikong tibotos na makisumaro sa selebrasyon kan sa tong mahal na patron Nuestra Señora de Salvacion. No arin so Grand Marian Procession, over? Mapunta bisag niyo, May 1, Okay. alauna ni pagkahapon. Kopya, sige. Karen Ala, SCGP News. Thank you so much, Karen. Sa dagdag na istorya, hali dyan sa luwas. Mabulta kita, pakalis mo na kan barat ang alas 10 and si Chief Jim and Enot. Susunod si Angel. We will be right back. Kano'y ang Desloria, determinado para sa mga albayano. Ang Desloria, desidido para sa distrito. Kano'y ang Desloria, determinado para sa mga albayano. Sa mauswag na distrito, kaibanan si Kaloy Loria. Ay kamalig, daragang Gaspi, manito para purapo. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na magsarap dito sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano, ay kamalig, daragang Gaspi, manito para purapo. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagbabago. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live-Raid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live-Raid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live-Raid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Joy Salceda. Tire ko siya mataong serbisyo sa edukasyon at turismo. Maging sa salud, seniors, women's at youth. Albay, mahal ko yan si Diday ko. Diday, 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 Diday ko. Iboto si Diday Ko para Vice-Gobernador, numero 3 sa balota. This political advertisement is paid for by Ralph Atienza, Manila Clean Fuel Corporation, Quezon City. Uy, kilala ka ba si MVP? Sino yung madaling lapitan? Yung lahat kaya gawin para sa banbaan ng daraga? Mismo, may mga nakahandang programa para sa tuluyang pag-asenso. Yan ang mayor ko. Mayor Victor Perete. Sa daraga ating suportahan na. Sino? Walang iba kundi si MVP na. Mismo, subok at garantisadong maaasahan. Yan ang pipiliin ko. Yan ang mayor ng lahat. Dahil progreso kasama si MVP. Sa daraga pag-asenso'y parating na.
Smile always! Para Mayor kan Siyudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Katabang at kasurog sa edukasyon, ako Bicol. 131 sa balota. Sa kalusugan, ako Bicol. Sa kabuhayan, ako Bicol. Sa panahon ng sakuna, ako Bicol. Sa mga entertainment workers, ako Bicol. Ako, si Jericho Rosales, isang Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. 131 sa balota. This political advertisement paid for by Ako Bicol Police Report, 2nd floor, Embarcadero de Legazpi, Barangay 27, Victory Village, South 4500, Legazpi City, Albay, Philippines. Arangkada Banwa. Arangkada! Gaba kong banwaan, matian ka uswagan, mga gibong karahayan, papakusugan paan, gabos na mga programa, makaskas na serbisyo, silalbaldoan matao, sa mga daraganyo. Mga napo na ni Mayor, awing baldo makusog pa, sa iyang esposa, lalbaldo malalaoma, sa banwa ang daraga, kay lalbaldo na, kay lalbaldo kita, pupakusugon an arangkada. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one! DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 4 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Kinuntestar kang Philippine Navy ang akusasyon kang China sa Philippine Navy na BRP Apolinario Mabini na iligal na naglaog sa Scarborough Shoal. Sigun sa Philippine Navy, autorisado ang barko kang Pilipinas na i-challenge ang anuman na barko na nasa laog kang West Philippine Sea. Ginibok ang Philippine Navy ang pahayag matapos sahutan kang Southern Navy ang Philippine Navy ning aligadong iligal na paglaog sa indang kadagatan na seryosong pagsuhay sa soberanya asin lake kang China. Alagad sigun kay Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, na parte ini kang esperances kang China para birikon ang datos para sa indang internal audience. Sinabi pa kang opisyal na sulamenteng ang Philippine Navy as in iba pang Philippine flag law enforcement ships ang may otoridad as in legal na basihan para i-challenge ang anuman na barko sa laog kang maritime zones. Yan ang pangalas G's na Bareta Ali sa News Base. Ini po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One.
Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Yan. DCGB On the Spot Report. Dire-diretso na kita ka na programa. I-ready natin na mga linya. Sunod-sunod pa ini itulo. And then may mga istorya pa kita. As in mga temas bago kita tiripuasan para mientras ngunya na Martes, petsa 22 kan Abril 2025. Si Chief Jimmy, standby na muna Chief Jimmy. Reconnect na lang tabi. Naputol. Pasok muna natin. Sino ba June ang advice mo? Si Angel muna. Diretso kita dyan sa luwas. Angel, what's happening? Good morning. Good morning, Sir Pio. Good morning sa yung mga karaan tabay. Nasa duwa sa tutulong boxes and automated counting machine ang nahiling na may damage. Makalihis ang ginibong inspeksyon kan mga personahes sa Commission on Election People, Comelec Albay, ang saidahan po ang Police Visual Office Number 5 kasubagong aga sa Saindang Provincial Hub sa Barangay Cresada, Legazpi City. Sa pagkipagurong kan DCGB News kay Comelec Bicol Regional Director, Attorney Maria Juana Balesta, ano sabing mga damage sa mga boxes ang i-requesting na Sir Pio na salidahan sa Saindang Central na Opisina tanganing magamit para sa Mayo 12 eleksyon. Tingin kay Attorney Balesta, ano kasi nang nakapag-distribute din mga ACM sa ibang mga municipal as in city Comelec officials kung pakan mga nakalisan si Mana as in sa presente nasa 1,200 na ACM ang para sa Albay at in 800 naman na ACM ang para sa Sogol ay nakasaray digdi at nakasalaan ining makompleto ang distribusyon ngunyan na si Mana. Sinabi ni Atty. Balesa na kabilugan na 5,077 na ACM ang gagamitin sa Bicol Region. Para po bigyan sa Pio sa mas o menos ng ribong mga standby na ACM kay bahan ang mga battery in kaso magkaigwanin problema. Lakan tama ng mga personahes na DICT, Comelec at Mero Company kung saan hali ang ACM sa pagtaon ng technical assistensya in kaso magkaigwanin aberya. Alagad na ipairarom naman sa training ang mga parakukto naman serving gas to technical staff sa pag-resolve sa problema sa machine. Inabong pa Sir Pio ang payag ni Attorney Balesa. We assure the public that the ACMs, the systems that we are going to use this election is tamper-proof, hindi po yan ma-hack, at hindi rin po yan malalaya. Because we ensured sa Comelec na maayos po ang system na gagamitin natin. It has also undergone source code review, certification, at other evaluations ng mga experts natin. So yan Sir Pio ang mga pahayag ni Attorney Balesa. Okay, Angel, ano so particular na defekto na nahiling duman sa duwang ACMs over? Ang nahiling lang Sir Pio, so mismong box lang kaini na may damage. Tapos may saro duman na may pasa po sa system. Kasalangan po ba Sir Pio kang su papel, su balota. Iyo. So saro, box, so karton mismo ay damage over? Apo. Then so saro, may pasa. May pasa duman sa may pigsuso ngalan kan balota. Physical damage Apo. Parehong physical damage. So anon plano kaini parang ibubelta duman sa Manila over? Apo, ma-requestin ko Sir Pio ki pagsalida kaini tanganing siyempre masiguro man so integridad and then so
magiging mahay ang proseso po kan eleksyon sa Mayo 12. Okay. Iyan na compound, sisay ang nagsisecure kayan. Igo dyan yung nakabantay na otoridades, pulis o kung ano man? Yes po, Sir Pio. Pagkabuta duman, yaon ka subagos sa mga personal na Police Regional Office number 5. And then pagbalik mo ngayon na pagkahapon, may nakadeploy na po duman na personal man hali po sa Legazpi City Police Station. Ayun. So well secured yan. Sagkod na maidistribuer duman naman sa mga election officers. Opo. Ang sabi ni Attorney Vanessa, dahil ito pwede basta-bastang buksan without the presence po kan COMELEC at the same time kan PNP. Iyo, i-distribute man iyan sa mga municipal and city treasurers, then pababa na duman sa mga presinto on the election day. Yes po, Sir Pio. Sa mga kunyan, mahurar. 24 oras man ang bantay dyan, 24/7 ang bantay kan pulis. Apo, Sir Pio. Dahil pwede rin bayaan ka mga personal kang kapulisan sa politi sa palikod. Roger, kopya. So, yan po, Sir Pio. Ang mga dagdag na informasyon is almost as this is the video. Salamat, Angel, sa istorya hali dyan sa bodega kung saan nakatambak opisyalmente kan ang mga ACMs, automated counting machines, as in iba pang paraphernalias kan COMELEC nagagamiton sa nag-adang-adang na eleksyon. Okay na ang linya ni Chief Jimmy. Kumparing Jim, good morning. Yes, salamat Abi pare. Bilog na kapakumbabaan, nakiulay through cellphone ang alkalde kan syudad kan Ligao sa mga engineers asin sa management kan Philippine National Railways na kung pwede na mga kinurudal na relays na shortcut pasiring sa mga barangay, pasiring sa mga umahan kan mga parauma, kung pwede harali unaman kan PNR tabi pare. Dahilan ta sa ngunyan, nagpupuro na mag-ani na mga parauma sa mga kabaasan na dudubol howling sinda, doble gasto. Matatandaan ang relay sa barangay Gilid, asin barangay Tuburan, may mga tinampong pinagibo ang lokal na gobyerno. Ang katuyuhan na imbis na mapaharayo ang mga parauma sa pagluwas kan mga produkto, tal kumisa sa mga parasaudi, estudyante, asin iba pa, maski por papano, tipid na sa oras, tipid pa sa gasto, sa pagsabing iyon na nga niinian na mga shortcut na mga agihan. Ang problema, kan nakabalik so operasyon kan train, pinasara ining mga tinampong ini. Bilang resulta, dahing alternatibo, ang mga tao, kundi maghanap ninibang agihan, kung saan araw kan dati, harayo, kumpara kan presente ko ta na, kundi ini kinurudal kan PNR. Konsiderasyon, ang pinagahagad ka na mga residentes, mga parauma, and through barangay, through LGU na, ang pakihuron sa PNR. Kung matatandaan, nagkaigwa na kayo ni Kihuroron, nagatindir ang DCGB News, digdi sa syudad kan Ligao, ang huroron entry kan PNR engineers asin kan lokal na gobyerno, and na pagkasurunduan na duman, na basta utubon kan barangay, kan LGU, ang mga safety measures, siring kan barikadahan ang mga gilid, pinturahan ang tinampot, nangani na maging visible man sa makinista ka na train, ang pinakabutom line digdi, iyo ang safety. Ngunyan, sa level kan lokal na gobyerno, sa mga rekomendadong safety action, ginibo na kan lokal na gobyerno. The problem is, hanggang sa ngunyan, dahil man pigbubuksan ang mga release na kinurudal kan PNR. Nada record niya to an huron kan alkalde kan Ligao asin an PNR. Status na. Ay, paano ako po, Mayor Iano, na-endorse ko kanto ng Martisan ko mo. Surat po ninyo. Iano ko tabi? Basta lang nag-ani na. So, nag-aaraga mo, aranihan na po. Pag-tibar pwede lang matabangan ka na kada engineer. Kompleto na engineer, pati barandila, kinagan ko na, inturahan ko na suben, inali ko na suharan sa triangle baga. Intiro na engineer, talagang ginibungi na intirong kay Puhan doon. Ang pwede yung matabangan mo na kanya dyan. Yan, nakikihuro ng kumbaba ang alkalde kan syudad nin Ligao, and gusto man niya na iraninay ni kay Congressman Fernando Didi Cabredo na bagay na nita. Apektado pati sa patrabaho
kan eskwelahan subo extension kan bio itong ano na nga nito sa eskwelahan digdi na pang Veterinaryo. veterinary medicine o kinudal man ito na atraso sa pag-agihan kan na mga heavy itong nagde-deliver kan mga aggregates, mga trucks, mga dadara kan mga materials. Tayo na nga, dahil na agihan. Ang saropang ka dito nigdi, oras na matapos ini, kung dahil inaalion kan pinar, sa mga ragi sa mga estudyante. So what was the reply tabi kumpadre Jimmy so kahuro ni Alcalde Itaynando kan PNR? Base sa huron kan duwa, may mga protocol ipapaabot sa sarong department naman kan na PNR. Samantalang naghururo na nga ni digdi, mahalat naman kunwarin ito. Roger. Sige. Jimmy nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy, sa follow-up na report na yan dyan sa Ligao. Yung tabi doon na PNR tabi, ang alkalde na, ang buong pakumbaba nakikihuro na haliw naman itong mga kudal na minaprohibir na mag-agi so residentes duman sa Perocarril. Nagkakaperang barangay dyan, barangay roads, ang minatraverse ang kunyan, ang Perocarril, ipig-agihan iyan kan mga residentes man. Dahil ibang alternative na rotang harani, duman lalong-lalo na mga barangay na iguning mga kabasa na maarani ng ngunyan. Ngunyan, sinunod naman kan lokal na gobyerno, nadangog tabaga si Alcalde Itaynando Gonzales Candigao, sinunod na dumanso na pagkaoryunan sa inot ng hururo na dapat ngaya arog kay ni i-insure man kan lokal na gobyerno pati naman kan barangay na may mga markings, may barikada sa mga delikadong lugar basta nganing itong so main crossing na minatraversa kunyan sa anang Perocarril abrihan na kan PNR. O ngunyan iyon na baga na pinagkumplehan na ngayaan sabi ni Itaynando, Mayor Itaynando, tiba lamang ma-fast track naman inita kaipuhan na makuha na iyan ma-solve naman ang problema tabi ano. So valido ang kagadan po kan alkalde. Sana dangugon man iyan kan PNR tabi tulos man ano. Nasa linya man si kumpadreng Al Armario. Pading Al, what's happening man? Good morning. Oh, hops. Yan. What's happening, June? Baka na diskaril lang yung ating connection dyan. Kung okay na, naputol yung signal dyan. Pading Al, tabi. Okay, Pading Al, okay na yung linya. Oh, naputol, ano? O sa mga taga Banwang Daragada tabi, diyan sa Albay, ang pamilya Mendones Budalyasos. Maray na aga tabi sa Indo. Pamilya Mendones Budalyasos. Kumpadre Al, good morning tabi. Yes, tabi, good morning, pade. Edukasyon ang sa pigusurugan ng programa digdi sa Legazpi para sa Botoro kan mga kaakian. Sabi ni Liga President Board Member Ishiam Ismael na lalo nindang papakusugon ang mga educational assistants sa mga college students, pribado man o pampublikong eskwelahan, pati na mga senior high school. Dati naman ining pinagigibo kan Bicol Party List 131. Programa man ini ni dating Congressman, ngunya nagbabalik Gobernador, Congressman Gio Salceda, asin ngunya existido man ini na siring na programa sa administrasyon ni Alcalde Attorney Pido Garbin Jr. digdi sa Legazpi City. Lalo pa ining makusog dahil igwa naman na ordinansa na ipigpasar sa sanggunian panglunsod sa paagi man ni City Councilor JP Lee na yung chairman kan Committee on Education. Approve na yan na educational assistance man na itatao kan city government sa mga estudyante sa iba-ibang mga barangay sa mga masunod na bulan. Yes. Kaya nagtutubod ang grupo na ang edukasyon, ini ang sarong paagi na magkaigwa kitanin
human capital na pwedeng mapakinabangan sa mga maabot na panahon. Digdi lalo na sa Legazpi City. Kaya saro yan sa mga programa na pigusurog-surugan ng unyan kan mga nagkampirang politiko para marealisar sa mga masunod pang aldaw. Roger! Yan pa pa niyan informasyon. Digdi sa lumas, Alarmario, DCGB. Salamat, kumpadreng Al. Medyo kinapos tayo ng oras. So mga temas na nakaredita patabi sa masunod na pagsarabay-sabay na lang digdi sa programang Tingog kan Banwaan. Manungod sa political landscape digdi sa bilog na albay. Asin mga lado nasyonal na istorya. International ito natawan taning prominensya itong informasyones nakatakod pa sa pagkakagadan po pagpamaaram na kan sa tuyang pastol kan Catholic faith sa bilog na kinaban si Pope Francis. Iyan su Santo Papa na luminunad sa eroplano, dawa maraotan panahon, nata matakot ka mo mahal na Diyos, nagpasiring sa Tacloban. After kan Typhoon Riming ba yun o Yolanda? After several days o after a week or so baga, Santo Papa mismo nagduman. So piloto, sabi kan piloto, nata ngay ako matakot. Santo Papa ang lunad ko. Kan Banwaan! Nakalanding bagang safe mo na naka-take off. Santo Papa Francis, Pope Francis. Tacloban visit. Salamat Jun pa din na. Salamat kan sa idong pag-antabay. Day maghali. Masunod tulos ang samuyang news director si Andy Mar. Ako man po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog